Ka-Solid North, nadlawan yu kadi asaanen akapada iti ragsak a nariknayo iti ubing kayo no maidasig ita anataengan kayon tunggal dumteng iti Paskwa. Pinasyarte news team iti Child Development Center iti Barangay 8 iti Syudad Tilawag, tapnon amwen, no apay asabali iti ragsak dagiti ubing bayat iti Christmas season. Itangal daw ti umunapan na kaiwayat ti 12 Days of Christmas Gift Giving no sa dino na dumadong mga sponsors ti nangipaay ti regalo kadagiti pupils. At yung objective mid kadeti nga activity sir tapnon iti kasta maparagsak met digiti ubing tayo ken may kanda iti 12 nga aldaw nga at least makareceive iti regregalo ken food packs kadigiti sponsors tayo sir. Dapat sir ket masursuro tayo nga isubli no anaman iti naggapuan tayo sir kasla syempre no anami ti nagpadpadasak idi ubing nga kayat kumit nga ipapadas dagiti ubing itatta digiti moderno nga ubing tapnon iti kasta hala nga ti datayot nakapadas sir kayat kumit nga mapadasan sir. Napalaos ti padagyaman da kadagiti sponsors gaputan na paragsak da dagiti pupils. Kunada at tinapateg ket saan ano anya iti linaon na dagitoy ngem ket di mariknada nga adda dagiti mangipatpateg kadakwada kang renaanen itang umasidegen ti Paskwa. Para kanya happy ka DJ ubing kasi makareceive naman iti na dumadumang gift dan for this December ket it's a big pleasure, it's a big kadakwada impact met kadakwada kasi amoy iti ubing it's either oray basit man DJ gift nga maited it's a kadakwadan dakkel pinagyaman na DJin kas kada oray lapis kazay no time sa ubing ket may kanti gift ket nakaragragsak dan. Malaksid iti gagem ti aktibidad ang maparagsak dagiti ubing babaen kaditi regalo da. Kaya't dapay ang masursuruan ida ang mga presyar kaditi may papaay kadakwada ken kastameten iti importansya ti sharing. Kaday ti atawenda, nasken ang masursurudan dagiti values tapnon isumet iti balunen da bayat iti panagdakkel da. Take us love sharing, the giving is DJT maipamulat iti ubing DJT ubing kadakwadan kasi hantay man nagpapadat bulsa yung DJ basit lang nga maited iti mesa nga ubing ket it's a big impact nandakkel nga banag DJ yun. Ka-Solid North, gagangay laeng nga umadado ken ngumatngato dagiti arapaap tayo iti biag. Ngem no maminsan, nasken nga apresyaren dagiti banag nga adda kadatayon. Ken saan nalipatan ang pagyamanan dagiti mangipapaay iti regalo. Nanginaman, wenno simple ti maawat tayo. Para kalagiti pupils iti Barangay 8, it's the thought that counts. Lumasurusuro tayo daytoy kadakwada, awan iti regalo ang nababati balor na. Thank you and Merry Christmas! Mark Magdirila, Balitang Solid North.